Good evening, hola. Hey. Soo wada trigj, jo. Daut diat nich mea lang, nä? Wie haben nich soo väl Trubbels, bloos et schauft nich aula krakjt. Oba dee sajen nu Klock 10, daut soo mott fein doano räden. Ekj must wie Klock 10 bie sennen un nu woa wie, nu Klock 10 kjenn wie noch Videos watchen. Soo, wuarom sent see hia aun, sent Menschen aun, sent see nenkomen? Daut woat. Jo, okay. Well, sea welkom hia. Hia sent wie rom Desch von mea lieren, von wäa de Har es un waut en ons Läwen deit. Met miene schmocke Fru toop, Anna. Welcome. Thank you. Soo, un dan hab wie hia noch onse goode Frind, Peter un Lisa. See sent, halpen ons hia met Kameras. Camera. Jo, bie ons, ekj hab noch een Kopp jekjt. Oba weetst du waut, daut es okay. Wie haben nich mea Angst fa Trubbels. Trubbels, dee woaren mau Angst haben fa ons. Soo, jo, hey, welkom hia. Wan jie hia soo noch nervous sent jewast bie de Channel, dan well ekj sajen, komt, fangt ut, woo goot de Har es, daut es waut wie wellen. Un soo, wie wellen hia bloos aun daut sajen, wie haben entscheiden ons 100 Prozent un gaunz voll un nich Angst haben. Wäajen de Leew von Jesus drift aule Angst rut. Soo, doawäajen well wie bloos Jesus rutbrinjen en dise Tiet, wua wie sent, nich? Amen. Soo, un wan jie jleewen, waut et een goodet es, waut wie hia doonen, Wan daut junt säajnen? Yes, de Har, wan daut junt säajnen deit, dan froag wie bloos, aus jie wellen ons halpen dit rutspreeden. Subscribe to the channel, share daut wieda to june Frind. Un daut Menschen kjennen mea kjrieen un mea bloos von am lieren. Soo, daut es waut wie wellen, daut es waut wie hia doonen. Wie komen nich bloos junt hia lieren, wie komen hia lieren. Okay, met junt toop. Daut es waut wie wellen, nich? Soo, un soo waut well wie vondoag von räden? Von waut, wua sent wie? Waut fa eene Tiet sent wie? Jie waut ons ieescht aul eemol met jewatcht haben, jie weeten daut nu aul, oba nu aul noch eemol. Soo. Jo. Jo, dit es Oktobamonat. Oktoba. Oktoba? Uk? Oxo? Mexiko haft gaunz väl Oxo, soo. Jo, oba Oktobamonat. Un Oktobamonat es de Monat von, et es de Monat, waut de Har jemoakt haft, gaunz fa sikj. Oba et es de Monat, wua besonda Satanisten hinjaraun sent no Christen opp äare Sied kjrieen, ooda de tormenting, nich? Ooda dee wellen dee nich opp äare Sied kjrieen. Na, dee wellen dee doot moaken, doot moaken, doot moaken. De Fient jeit opp bloos om doot moaken, om stälen, kaputt moaken. Waut wie motten vestonen, wie haben twee Rikjs hia opp de Ieed. Eent es Himmelrikj, un eent es daut Rikj von Diestanis. That's right. Un wie doonen kaputt moaken un dee doonen. Jo. Wie doonen dee un dee proowen ons. Soo, wie sent em Kjrich. Un dit es de Monat, waut dee besonda doaraun schaufen doonen. Un väle Christen, dee sent nich bekaunt met eene Jeistawelt. Un dan loten dee sikj irjentwua beenflussen von beese Jeista, wiels dise Tiet doonen dee extra Tiet nämen, om dee fausten un dee spräakjen daut ut un dee sajen, wua see han wellen. Krakjt Jesus sajcht, un jleeft vom Hoaten un hee waut jie sajen. Dee doonen daut, wäajen waut? Wiels de Fient weet, wäa de Krauft en onse Wieed un opp onse Tung, un dee beenflusst de Menschen met daut. Jo. Un daut Ziel es, daut de Christen sellen schwak woaren un daut Fia saul utgonen, soo daut see Rikj väl bosja buen kjennen. Un daut sea funny, ekj denkj, es de sea, sea väl Christen vondoag dän Dach, dee jleewen daut nich, daut see motten jäajen dit gonen. Ooda dee wudden sajen, well, wie sent dise, wie sent loos, wie sent loos. Like, wie woaren nich soo jäajen dee gonen, wie gonen bloos met dee, ooda wie woaren noch uk some Dinja celebrate, waut dee doonen, oba wie sent nich soone extreme Christen, soo wie doonen bloos metgonen. Lot mie dit sajen, dee komen nich spälen. Un dee komen nich soo en dien Poa Kjenna to brinjen. Dee komen soo aun sajen, Johanes 10:10. De Diewel es jekomen toom stälen, kaputt moaken, doot moaken, utneen rieten. Waut emma, daut es de Diewel jekomen. Jesus es jekomen toom Läwen jäwen, daut veloten, nich? Un daut es waut dee vegonen. Un dee Ziel es toom aunnämen, doot moaken, waut to seenen, waut Christen doot jemoakt woaren un see aunnämen, soo waut see woaren kjennen. Un weetst du waut, daut es waut du un ekj Wie räden nich soo väl von kjarpalich doot moaken. That's right. daut jeistelje Läwen doot moaken. Jo. Daut Fia utmoaken, daut ons daut doont es, waut wie doonen, daut ons es daut goanich wichtich, waut onse Kjinja kjrieen, waut dee seenen, waut dee doonen, ooda even noch daut metmoaken. Wan wie bloos dee ons kjennen kolt kjrieen, daut es waut dee wellen, because daut es waut daut Rikj, äa Rikj wausen deit. Jo, because besonda de Oktobamoonat, weet jie, hia mank ons dietschet Volkj es een bät aundasch. Kanada un States, Kanada un States, doa es daut sea, sea, woo dee daut celebraten doonen. Un hia en Mexiko es uk sea. Ekj denkj jo, wan ekj een Jung wia, jie woaren veleicht aula bekaunt sennen, daut wia Frieowent. Un see, dan kaust mau bloos beese Dinja doonen. Horch mau bloos met, nä, daut, bloos daut Wuat doa. Dan kaust mau Dinja doonen. Dan kjenn wie de Nacht romschwienen. Frie sennen. Jo, wäa ons äwa Kopp dreien un ekj weet noch, daut eena dee lacht un steit trigj bie mie, wan dee daut opp eemol kjikjen, daut dee woaren nu noch lachen, oba ekj deed bloos beese Dinja. Daut es waut ekj dan deed, oba dan denkj ekj eemol, ekj jinkj opp eene Städ, buach ekj een Pool gaunz krom, doa wia soon iesana Pool, buach ekj dän gaunz krom. Un aum meist boolt kjemt de aundra aun un well am mie jriepen. Un lot ekj am foaren un kjleef ekj ut, wiels dan wullen dee am jriepen. Na dan, ekj krakj hia en dän Pool, dan kjrieech ekj noch eene Noaw. Schneed ekj mie hia bowen gaunz opp, wia gaunz bloodrich. Oba doa kjrieech ekj miene Oaja hastich trigj. Oba doa deed wie bie de tweede Nacht, miene Elren säden nuscht. Dän Dach kunnen wie doonen waut wie wullen. Oba daut, wie doonen somewhat ons hanjäwen fa, wua wie actually nich han wellen, nä? Daut jeft ons een Nofall. Even wan wie daut uk nich weeten. De Fient weet, waut hee deit. Un nu well ekj bloos sajen, jie aus Christen, waut dit celebraten doonen. Weet wie actually, doot mau, ekj wudd junt toroden, doot een kjlien bät mau horchen, waut een Satanist es jewast, waut dee sajen deit. Okay, daut es eena, dee dreit sikj hia to de Sied, eene Kamera. So, jo, dän woa ekj mau eemol trigj dreien. So, oba weet jie, wan wie dan doa horchen doonen, oba dee waut een Satanist wia, dee waut doa soo, de ieeschte waut daut haft aunjefongen, mie es sea interessaunt waut dee sajen, daut wia Anton, woo heet dee? Du hast dän Nomen doa. Anton LaVey. LaVey. Daut es de ieeschte Satanist, waut doa haft actually de Kjoakj aunjefongen. Läft dee aul nich, ooda? Dee läft aul nich. Okay. Dee es waut haft de Kjoakj aunjefongen, de satanische Kjoakj. Un dee sajcht, jo, de beese Fientstempel. Beese Fientstempel, jo. Dee han Kjoakjen un dan han dee noch een Tempel. Un weet jie, daut sent veschiedne waut dee doonen. De Kjoakj, daut sent noch wesse waut dee doonen, oba dän Tempel, daut es wua de ieeschte toopkomen doonen. Un doa doonen dee sea beese Dinja, wan wie daut bloos wisten, dan wudd wie daut, wudd wie aula nich wellen. Oba bloos mau sajen, de ieeschte von daut, dee haud just dit, dee haud daut rutjejäft un haud jesajcht: Dankscheen, Christen, fa june Kjinja, weens een Dach dit Joa. Jie hia een Dach dit Joa loten, daut dee kjennen en miene Henj sennen. En dän Satanist siene Henj sennen. Waut fa Dach wia daut? Waut fa Dach? Halloween. De 31. Oktoba. Dän Dach, sajcht hee, dankscheen fa june Kjinja loten dän Dach daut fieren. Sajcht hee, daut es wua wie dee kjennen aunnämen. Un wan wie mol kjikjen dan de latste poa hundat Joa, waut haft daut jedonen? De Menschen, dee sent en Doot. Wie best emma 36, oba wan wie kjikjen dan, de Menschen sent enjeschlopen. Ons Christenvolkj es enjeschlopen. Ons es nich mea Dinja wichtich. Wie gonen met aules met. Wan et Satanisten sent, waut emma et es, wie gonen met. Daut es uk nich mea schlemm. Väle weeten daut nich. I know. Väle weeten daut nich. Un wuarom dee daut nich weeten, es krakjt met daut, wie sent goanich heet, wie weeten daut, wie kjanen nich mol jenuach von de Bibel, daut wie weeten, aus wie heet ooda kolt sent. Un luckwoam woaren met daut metgonen. 100%. Because wan wie luckwoam sent, dan weet wie nich soo rajcht, waut wie doonen. Wie sent irjentwua tweschen. Wie sent nich kolt un nich heet. Un daut es wua aules, un daut sikj aules nenschlikjen deit. Doawäajen es daut soo sea wichtich, daut daut Fia brennen deit. Un woo doo wie daut Fia em Brennen hoolen? Dit Wuat kjanen lieren. Amen. Daut wie weeten, waut jeschräwen es, daut wie weeten, waut Jesus jedonen haft, daut wie weeten, daut doa es ne Jeistawelt, daut wie weeten, wie kjennen even weeten, waut de Jeistawelt deit, because de Heilje Jeist woat ons openboaren, wan hee ons well aunjriepen. Ooda wan doa irjentwua waut Kjrich fieet jäajen ons en de Jeistawelt, dan woat de Heilje Jeist ons sajen. Oba dee kjemt doano to die un to mie räden, aus wie daut Wuat kjanen. Because wan wie daut oppjeschräwne Stemm nich mol kjanen, woo hia wie de Stemm dan von Jesus, wan Jesus sea kloa sajcht: Miene Schop kjanen miene Stemm un dee woaren dee foljen. Un daut es krakjt derch daut wie dit Wuat kjanen. Un dan hia wie de Stemm aun ons, dan kaun dee to ons räden, dan kaun dee ons Dinja weeten loten. Un dan woa wie daut aun, wie spälen opp eemol met Dinja, wua wie onmäajlich nich han wellen, wua de Bibel sajcht, Licht un Diestanis schauft nich toop, daut vewakjselt nich, daut kaun nich toop schaufen. Soo, du woascht fa Licht stonen, ooda fa Diestanis, fa Doot, ooda fa Läwen. Un Halloween, daut jeft, daut von je Dinkj jeft daut vondoag dän Dach, daut Christen wudden sikj hia äwa strieden. Daut es nich wichtich, daut bodat nich, daut es nich soo groot. Un wie bloos mol kjikjen, woo daut luten deit, dan weet wie aul, daut es doot. Dan weet wie aul, daut von wua daut kjemt. Un dan fält ons aul nich mol väl to explainen, wiels dan weet wie aul, dit es doot. Un met Doot woascht du nuscht to doonen haben, wan du Läwen jekjräajen hast. Du hast Läwen en Jesus. Un Jesus haft kjeen Doot Rum. Soo, de Fient es bloos toom doot moaken un stälen, kaput moaken. Wuarom woa wie met daut waut to doonen haben, waut ons doot moakt? Wua wie Däaren opmoaken fa onse Kjinja. Daut onse Kjinja de Däaren opmoaken fa dän Fient, no onse Kjinja. Daut onse Kjinja kaun tormenting, daut wie kjennen, daut wie sent nich waka, wie sent opp eemol benomen, wie weeten nich, waut es met ons aunrichten. Deswäajen, wie leewen woam sennen, wie sent nich heet un nich kolt. Wan du bloos kjikjen deist, dee doonen, dee waut dee kjennen moaken doonen, dee waut dee doonen moaken, bloos dän Symbol waut dee doa bowen haben von Halloween. Weet jie daut, dee haben daut opp urgent jemoakt, om seenen, ne opne Däa to moaken, daut dee kjennen en de Famieljes nenkomen. Du woascht sajen, ah, daut es nich soo. Weet jie waut? Weet jie waut, daut deit somewhat doa nenbrinjen. Un ekj well die bloos sajen, wan du en soon Stow foascht, wua dise Dinja sent, nemm daut nich noch. Doo daut nich noch supporten. Go jäajen daut un saj, mie, miene Famielje woaren nich met dit. Hia mott hia sennen, en Jakobus 1 Varsch 17 sajcht daut: Aule goode Sachen, aule volkomne Gowen komen von bowen rauf. Dee komen vom Voda, dee daut Licht jemoakt haft. Hee veendat sikj nich un hee vewakjselt nich Dach met Diestanis. Weet jie waut? Dee vewakjselt daut nich. Daut es either Dach ooda daut es Diestanis. Dee kaun nich daut doonen. Because ekj hia een Mensch, daut es een Satanist jewast un daut es de Leida von de satanische Kjoakj jewast. Nich disen, waut ekj hia jrods Anton, dee es aul doot. Interessaunt, denkj wie, dän Dach, wan hee stoawen deed, dis Anton, dee säd jrods ver hee sien Läwen oppjäwen, dan säd hee: "Waut hab ekj jedonen, waut hab ekj bloos jedonen? Waut hab ekj jedonen, waut hab ekj bloos jedonen? Dit es nich rajcht." Un daut es, wua hee stoawen deed. Dee sach daut aun, jrods ver hee noch doot wia, waut hee jedonen haud. Crazy. Oba disa läft noch. Dee haft sikj jlikj en de 2022, waut hee sikj bekjieet haft. Oba dee sajcht soo, steit, dee sajcht, dit es opp Ieedens sea, sea, sea groot. Christen, dee weeten nich, waut dee sikj fa opmoaken doonen, wan dee dit aunnämen doonen. Un sajen, ekj woa mie bloos doawäajen uk mank gonen. Ekj woa uk no dän Stow foaren. Ekj woa mie soone, waut nant sikj daut, Kjarps, Kjarps, ver die han. Ekj woa uk Kjarps ver die han. Weet jie waut, du moakst die opp fa something, waut du nervös west en diene Famielje han. Mott sajen, soo steit, du sajchst, well, ekj doo daut bloos fa miene Famielje, ekj doo daut bloos, daut miene Kjinja daut kjennen scheen gonen. Dee kjennen kjeene nämen, dee kjennen daut scheen gonen. Oba weet jie waut, no dise Tiet, waut du hia läwen deist, woaren dee veleicht unja lieden. Du moakst ne Däa op, wua diene Kjinja woaren unja lieden. Weet jie waut, woa wie doa wajch von dreien. Woa wie doa soo wiet wajch von dreien aus jeit. Krakjt soo aus, dise Kjarps, daut mott noch mol explained äwa. Jo, ekj well hia bloos noch eent sajen, oba fuaz von dit. Oba dise sajcht, es dit, sajcht hee, jieda Holiday, waut opp dise Ieed jefieet woat, ooda jieda Dinkj, waut jenant woat, haft een Nomen. Un sajcht hee, studia die daut, von wua daut häakjemt, dan weetst du daut, wua daut hanjeit. Dan sajcht hee, Halloween kjemt von Satanisten häa. Dan weetst du, wua daut hanjeit. Yoga. Weet jie, väle Dietsche even, dee spälen met Yoga. Dee joagen un doonen Yoga un dee Yoga exercisen. Exercisen. Un sajcht hee, horch mol bloos von wua daut fuat häakjemt. Hee nand däm fuaz opp dän Nomen, wäa daut häa haud. Dee wia nich about Jesus Christus. Dee wia nich about Läwen un dee wia about jäajen waut jie Christen deeden. Nu weetst du, wua daut hanjeit. Oba weet jie waut, wie Menschen, wie jleewen bloos, daut es nich wichtich. Weet jie waut, daut es wichtich. Waut Gott jesajcht haft, daut es wichtich. Wie bäta stonen opp. Wan nich, wie faulen nenn un wie woaren krakjt doa sennen. Wie kjennen nich siegreich läwen. Jo, wie kjennen nich en dit Läwen daut derchfieren, wan wie nich woaren opp ieescht oppstonen un sajen en dise Tiet, nä un jo, eent von beides, nich? Soo, amen. Okay, waut wia noch von de Kjarps? Du rätst von de Kjarps von een Stekj haben. Hia mott wie uk irjentwaut soo kloa haben, because de Kjarps haft Gott selfst jemoakt. Daut es de creation von Gott. Un doa es kjeene Sind doahinja. That's right. Un wan du de Kjarps ver die han satst, wan et Hoafst es, sindichst nich met daut. Oba wan du die doa hansatst, wan et de Halloween-Moonat es, daut es Oktoba-Moonat, un du west metmoaken met Halloween, dan deist du partaking, dan deist du deelnämen aun waut dee haben, dan jo, un dan noch dise evil Jesechta doa nenschnieden, un de Boom un soo, daut noch to seenen saul sennen, dan deist du partaking aun waut dee celebraten un daut es doot. Oba wan du die doa hansatst, wan et Hoafst es, daut es 100 Prozent jettlich. That's right. Wie motten daut weeten, de Fient haft rein jieda Dinkj waut hee deit, es een Kopie von Gott. Dee deit daut bloos aula vedreien, dee moakt daut to eene Diestanis, dee nemt daut fa siene Sied, wiels am es kjeene Woarheit, kjeen Licht. Daut es aules diesta. Oba dee kaun sikj nuscht moaken, wiels hee es nich Jemoaka. Waut jemoakt es, haft Gott jemoakt. Soo wie kjennen oppaussen, bloos fa wäm sat wie daut to han? Wäm celebrate wie? Wäajen waut doo wie daut? That's right. Daut es daut Dinkj waut doa hinja es. 100 Prozent, 100 Prozent. Väle Menschen jlikjen de root-jäle Kjarps sea, dee doonen dit fa Schmock loten fa Hoafst. Un wan wie nu bloos sajen, ekj hab nich Kjarps, dan jleewen see, oh, nu jleew wie aul Kjarps sent däm Fient siene. Nä, wie jleewen nich. No, krakjt soo, nä, du kaust die eene elektrische Gitarr kjeepen, ooda du kaust die Bassgitarr kjeepen, du kaust die Drums kjeepen un kaust die fa Gott brucken. Oba weetst du waut, doa es väle Menschen, dee wudden daut nich mol, wan dee sajen, de Satanisten brucken daut. Un weetst du, doa mott wie sea kloa han. Waut wie doonen, daut doo wie fa Jesus Christus veharlichen. Oba wan wie daut aul weeten, to waut jane daut doonen, dan woa wie nich ons no de Deel moaken un met dee aun metgonen, nich mol veleicht. Dee kjennen met ons metgonen, wan see wellen, oba wie woaren nich met dee. Wan dee met ons woaren metgonen, dan woaren see veendat woaren, woaren see bäta woaren, woaren see jesunda woaren, woaren see fria woaren, woaren see Jesus veharlichen. Halleluja. Amen. Soo, jo, un wie dochten soo, wie motten dit bloos metdeelen, because von wua, wie wonen fa 14 Joa en Kanada. Un doa un soo dan de gaunze, de Mearheit daut soo daut celebraten. Dietsche, Enjelsche, aule celebraten. Un daut Dinkj es, de Kjoakjen doonen dan aum 31. Oktoba, Dietsche, Enjelsche, dit sent nich aule. Met dit saj ekj nich, dee sent aule, soo, doa sent doa soone. Un dan hoolen see opp äare Parking Lot stell bie de Kjoakj. Crazy. Met een Tronk voll Kjinja. Un de Kjinja kjennen doa hankomen met äare Costumes aunjetrocken, waut emma, oba see doonen je dan nich soon, waut soo sea schlajcht sent, you know, nich fiensich sent. Oba doch. Oba doch, bloos de Costumes, waut jemoakt sent fa Halloween. Jo. Dee trakjen see dee aun un dan sent see bie de Kjoakj opp dän Hoff un dan doonen see Kjinja utjäwen. Un daut es opp iernst blint, daut es opp iernst blint, wan wie soo daut doonen, because wie wellen nich gaunz metranen. Dit saul noch, nu näm wie noch wada een Kopie von dän Fient, wan wie soo daut doonen. Jo. De Fient, dee haft aules nu jekopiet von Gott. Aha. Woo daut saul, woo wie sellen celebraten, woo wie sellen, woo ons daut saul scheen gonen, woo wie sellen Fun haben met onse Kjinja. Oba nu haft de Fient daut to hoolen, nu doonen de Christen dan een kjlien bät nu von däm Fient sennen. Kloa. Wua wie nich gaunz soo äwadriewen, nich gaunz, nich dee met de Henj, waut soo schwoat loten. Dan woa wie soone, waut doa Princess loten, ooda Spider-Man, ooda aul dise aula. Oba dan doo wie met Amek, dan go wie Kjinja holen. Krakjt daut selwje, bloos een aundra Sticker. The same shit, different pile. That's right, krakjt. Jo, krakjt soon Shit, jo. Ekj weet eemol, wie hauden bie ons hia wada Gaust von Kanada wonen, daut sach soo sea evil. Un ons Vicente fruach, sajcht hee, waut jeit doa aun? Ekj säd, wie woaren gonen froagen. Soo, Vicente jinkj doa han, puttren aun un fuaz de Taunte, ah, you're so cute, oh, jo, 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 jo. Okay, ekj hab daut kjennen aun, no, sajcht Vicente, ekj sie hia nich fa de kjennen. Oh, de Taunte back up. Fa waut dan? Hee wull weeten, un fruach ekj dee, ekj säd, ons Vicente fruach tus, waut jie haben. Ekj säd, waut deist du celebraten, waut du fa die hast? De Taunte, dee stunt, stunt, kjikjt mie aun, un dan sajcht see bloos, ah, ekj weet nich, dit es bloos de Tiet. Bloos fa fun, nä? Bloos fa fun. Ekj säd, kjikj mol no de Dinja, waut du hast. Ekj säd, sitt daut no Läwen, ooda sitt daut no Doot? Sajcht see, hee haud noch kjeenmol äwa jedocht. Dan kjikjt see doa eemol han, dan sajcht see, daut sitt no Doot. Ekj säd, best du een Christ? Sajcht see, yes, ekj sie een Christ. Ekj säd, woo sitt daut bloos? Ekj säd, sitt daut rajcht? No. Ekj säd, na, woo, wie sent en de Bibel? Dee, no, sajcht see, ekj hab eene Bibel. Ekj säd, dan läs dee. Un dan wie wie de Wajch fuat, weetst du, wie kunnen kjeen Kjennen kunnen ons jäwen. Dee haud daut met jedonen. Un äwa de Kjinja sent aulawäajen Fluch utjesproaken. Oh jo. De Kjinja, waut to Halloween jemoakt woaren, daut es aulawäajen Fluch äwa jesproaken. Dee nämen daut un dee räden daut äwa, wan du dit Kjinja woascht äten, Krankheit, Doot, Accidents, kaputt moaken, dien jeistlichet Läwen woat stoawen. Dee räden doa een Fluch äwa. Un du nemst daut, oh, daut sent bloos Kjinja. Nu, de Kjinja, waut de Fient, Menschen, waut dän Fient to Gott han, woo dee han äwa jerät, dee fälen ons un onse Famielje nich. Oba wie wellen, wan wie waut haben, woa wie sure moaken, daut et woat von daut Licht sennen, nich von Diestanis. Because wie doonen Däaren opmoaken fa onse Kjinja un fa ons selfst, daut wie nich kjennen em Siech läwen. 100%. Väle, väle Dinja, wie, especially dise Moonat, väle sajen, see kjamfen met Doot, soo Selfstmoord. Dee strugglen dise Moonat met daut Läwen helt nich aun, ooda met Depression, ooda met soo negativ sennen. Daut haft krakjt to doonen met, dee doonen sea enne Atmosphäre nenräden un cursen. Sea väl flieekjen, doonen flieekjen, Menschen flieekjen, sajen, dee woaren Accidents haben, dee woaren stoawen, dee woaren krank woaren, dee woaren Depression aungonen. Un dee doonen prophetic Teakjens moaken. Dee nämen Bloot, dan doonen see daut opp Ies nopp jeeten, dan frist daut Bloot doa fuaz aun, dan sajen see, dit, soo aus dit Bloot enfrieren deit, soo woat de Christen äa Gloowen enfrieren. Aul soone profeetische Woakjen nämen dee em Gloowen aun äaren Gott von dise Welt. Un wie jleewen, daut es aula nuscht. Jo, de Fient es kraftloos jemoakt. Oba wan wie daut nich weeten, woo wie met spälen, wan wie opmoaken, daut de Bibel sajcht, jeft däm Fient kjeene Jeläajenheit. Un doa doo wie Jeläajenheiten jäwen, soo daut dee kaun aun ons naunkomen, dee kaun aun onse Kjinja naunkomen. Soo, woa wie dee Däaren bloos toomoaken, wan wie doa opne Däaren haben. Veleicht haben wie daut goanich jewusst. Veleicht, some Menschen, dee weeten daut eefach nich. Wan dee daut ieescht erwoaren, dee doonen fuaz bosich un sajen, ekj weet nich mea, waut ekj jespält hab. Un wan jie Enjelsch kjennen, Spaunisch, doa sent jenuach Satanisten, waut jie finjen, waut sent Satanisten jewast, waut nich Christen sent. Un waut junt woaren krakjt explainen, waut see dise Tiet doonen. Oktobamoonat un besonda dän Owent ver Halloween. Un dan em ieeschten November, un dan doonen see Jräwa oppstrooien. See, daut haft, ieescht celebraten see dän Doot, ieeschten November foaren see aule Jräwa oppstrooien. Haft aula met dänselwjen Jeist to doonen. Hia en Mexiko es daut. Ekj weet nich, aus et en Kanada. Daut es en Mexiko väl oaja. En Mexiko es daut sea. Un ieeschten November, dan es daut de Día del Muerto, de Dach von Doot. See, ieescht de Moonat äwa Doot räden, Doot spräakjen, cursen. Come on. Ieeschten November foaren Jräwa oppstrooien. Jo. Ekj weet, daut Jräwa oppstrooien, daut es jewast, hè. Woa wie bloos vom Doot toom Läwen komen, soo daut wie nich brucken Jräwa oppstrooien. Ekj well dän oppstrooien, dee wada läwen deit. Weet jie, ekj sie doa nich jäajen, wan jie doa waut Schmocket haben toom Aundenkjen fa dee Persoon. Von soont räd ekj nich. No. Ekj räd, wan et met dän Jeist to doonen haft von Doot un von Depression. Jo, een Deel Dinja, waut wie hia räden von doonen, daut es, waut et sikj foaken woat veleicht soo hieren, wie wieren eensiedich. Ekj well junt sajen, wan jie ons kjanen, dan weet jie daut goot. Wie wellen bloos Doot, woa wie nuscht met to doonen haben. Onheil, woa wie nuscht met to doonen haben. Kjikj mau, daut de Duckren deit. Jo, wie haben eene Kamera, dee es fein. Un wie woaren läwen, hab wie. Rejoicing. Jo, dee deit aul rejoice, dee deit aul daunzen, soo. Jo, oba daut es waut et es. Un vondoag well ekj junt bloos sajen, wie aus Christen, woa wie met dit Dinkj, aules waut wie weeten, waut Onheil es, waut onjerajcht es, waut nich rajcht ver Gott steit, doa woa wie bloos frie von sennen. Ekj jleich daut, waut eena säd, daut sajcht, Gott haud jesajcht to am, haud hee jesajcht, ekj woa nich Fia opp dän Aultoa brinjen von Baal. Ekj woa bloos Fia opp dän Aultoa brinjen, wua Elijah, de Jeist von Elijah es. Un weet jie, wan du deist dit celebraten, Halloween, dan best du met Baal toop. Un wan du met Baal toop best, dan woat nich Fia en diene Kjoakj utjegoten woaren. Besonda Prädjasch. Come on. Wan du west haben, daut diene Kjoakj saul Fia haben, daut dee saul verwoats gonen, daut doa saul Jeist jefelde Menschen bie sennen, dan späl nich met Baal. Weet jie waut, opp Baal, daut es krakjt jrods doot moaken. 100%. Jo. Opp Baal sien Aultoa woat Gott nich Fia nopp doonen. Daut es gaunz kort jesajcht. Opp Baal sien Aultoa woat Gott nich Fia nopp doonen. Dee woat bloos opp dän nopp doonen, dee wada pure es. Dee wada Gloowen haft aun een Gott, dee waut de jerajcht es, dee waut de Läwen haft. Un dan noch bloos noch eent, waut ekj hia. Soo väl sacrifices woaren uk jedonen, soo aus dise Tiet. Kjinja woaren jesacrificed. Krakjt, daut well ekj jrods sajen, jo. Uk Menschen, dee woaren sikj Hitchhikers metnämen. Doa sent väl mol komen dise Moonat Menschen wajch, dee picken sikj dee irjentwua opp. Un dee opfren dee. Doa woaren väle Menschen Opfa jebrocht dise Moonat, uk besonda dän 30. un 31. Es daut dee Nacht? Es daut 31. un ieeschten dee Nacht? Daut sie ekj nu nich secha. Waut 31. un ieeschten sennen, nä? Oba, ekj weet nich krakjt waut et deit, oba dee doonen sea väl, sea väl sacrifice jeit dan aun. Un Menschen läwen unja eene jewaultje Angst, wäa sikj doa haft nenjejäft. Jo. Oba dee sent noch eemol doa unja. Un wie, dee wie nich en Satanisten hinjebonnen sent, oba wie haben opne Däaren, wan wie met dee Dinja spälen. 100%. Un wie jäwen dee Tootrit, toom aun onse Seelen aun, toom aun onse Kjinja aun, soo. toom daut dee ons kaun, ekj jleew, Depression, negative Jedanken, Dootjedanken, daut kaun dee ons met beenflussen, dise Tiet besonda, wan daut es daut Ziel, wua dee fa fausten, wua dee fa bäden, soo daut see daut doonen. 100%. Un ekj weet, doa sent Menschen, dee sajen, dit es een Moonat, wan et voll es, dan faul ekj, sajen dee. Un daut haft krakjt to doonen met, dee fält Vestentnis, fa daut see daut weeten, unja daut Bloot von Jesus sent see secha. De Fient kaun nich aun ons nonen. Doawäajen, daut Bloot von Jesus mott äwa un aun ons aulawäajen sennen, soo daut de Fient doa nich nonen kaun. Oba wan wie daut nich weeten, woo doo wie daut dan? Dan lied wie unja daut. 100%. Un daut es uk krakjt, daut daut Bloot von Jesus, daut bloos daut covering, waut doa, daut wia sea interessaunt. Ekj hia daut sajcht, "The blood of Jesus will not cover that what is made to be uncovered." Daut Bloot von Jesus woat nich daut bedakjen, waut doa saul oppjedakjt sennen. Un weet jie waut? Diewels Woakjen sellen oppjedakjt sennen. Un Jesus sien Bloot kaun daut nich toodakjen, daut daut doa nich kaun sennen mea. Daut woat doa sennen. Un wan du een Christ best un du sajchst, "Oh, Jesus sien Bloot, daut deit aul aula covering, waut ekj en mien Läwen hab." Weet jie waut, wan du met dit spälen deist, daut woat nich covering, du woascht die vetolen. Wan du daut nich woascht aunnämen. Wua daut covering deit, wan du daut eemol aunnämen deist, daut du orrajcht best. Dan covert rein aules. Oba wan du jleefst, jo, wan du jleefst, daut bodat aula nuscht, du kaust, daut woat aul aula veschwomen, weet jie waut, daut covert Jesus sien Bloot nich. Du kaust noch soo sea räden aus du west. Daut es too dia un too heilich, daut woat daut nich coveren. Dee covert bloos daut, waut die leet deit. Amen. Wua du sajchst, wua du äwa Buße deist. Wua du Buße äwa deist. Un daut es jenuach. Doa woat onse Sind vejäft un aufjewoschen met daut Bloot von Jesus. Oba daut Bloot von Jesus es uk Schutz. Wan du een Kjint Gottes best un du läfst en Jerajchtichkjeit, plead the blood of Jesus. Oh jo. Spräakj daut Bloot von Jesus äwa die, dien Hus, diene Kjinja, diene Kjoakj, wua emma du best. Un hab gaunz kloa, de Fient woat nich aun ons nokomen. Wan dee disen Moonat fausten, lot dee sikj doot fausten. That's right. Oba miene Famielje woaren see nich nokomen. Daut hab ekj gaunz kloa. Oh jo, wan dee wellen nu, dee sajen, see woaren soo lang. Daut meent veleicht, jo, wie woaren een bät aula kjamfen, mau opp eemol sent wie irjentwua. But ekj hab authority. Nuscht endat sikj derch Jesus, aun Jesus endat sikj nuscht, wan daut Oktobamoonat es. Wie haben deeselwje authority, deeselwje Krauft, dautselwje Bloot, deeselwje Wieed, dee wie räden, dit Wuat, waut jeschräwen steit, daut de Fient woat nich ons destroyen. That's right. Ekj denkj aun de Aposteljeschicht, wua dee fa Paulus, dee sikj 40 Stekj reed moaken, see wieren soo lang fausten, waut see dän Paulus wullen haben. Ekj jleew, dee haben sikj doot jefaust. Jo, see sent hia nu ons aul nich. Ekj jleew, dee 40 Stekj, dee sent. Because Paulus, dee wort met see no Rom jefieet, un dee 40 Stekj wieren nich aun, waut met dän aunjinj. Jo, dee wieren, haben ons doot hangen. Oba weet jie, daut es waut dee motten sajen. Oba lot mie dit sajen, noch eena es, waut dee aundre hia sajen deed. Oba wan du irjentwua best un du weetst nich, nä, woo von de Kjenna daut sent. Sie nich soo Menschen, dee motten aulawäajen utfinjen, woo von de Kjenna daut sent. Weet jie waut? Wan du nich nä weetst, dan weetst du eena, daut Jesus sien Bloot es äwa die. Oba wan du nä weetst, dan dan späl nich met daut. Dan späl nich met daut. Oba ekj sie nich soo, waut ekj aulawäajen woa Angst haben, wan ekj hia nengo, wan ekj irjentwua en Restaurant nengo, doa henjt eene Span aun ooda irjentwaut. Weet jie, ekj jleich doa nich bie to sennen. Besonda wan wie en de States een Pizza Hut foaren, doa es aulawäajen Span, wan wie dan doa noch mol soo aunbäden. Wie haben Oktobamoonat foaken aunjewungen, sent wie foaren äten. Oba wan daut es aula Span, Wäben, Span henjt. See, daut es witchcraft. Span un Span, Wäben repräsentieet witchcraft. Witchcraft es krakjt met Hakjsarie, met aule Sorten Menschen behaksen un belieren. Un soo, wua see nokomen, kjennen am kaputt moaken. Un doa go ekj nich mea derch, daut äajat mie too sea. Jo, wan du soon Droom hast doano von Span, von Spanewäa, dan weetst, witchcraft es irjentwäa hinja die. Daut es rebuking. Ekj hab eensjemol Aufsajen. Jo, aufsajen, jo, krakjt. Un ekj hab mol een Droom, eena haft mol soon Droom jehaut, wua Schlangen ons doano bieten, ons witchcraft. Daut es, daut well ekj aufwoaren. Oba ieescht, daut wia sea interessaunt, eena, jrods ver wie aufhoolen, dan bäd wie hia un soo. Un dan sach ekj soone Schlang, daut es eene, woo heet soone Schlang noch mol, waut doa aufwoaren deit? Cobra? No, Cobra, Rattle? Anaconda. Anaconda es daut. Daut es eene groote, fate Schlang, oba dee deit nich die bieten. Dee deit rom die, un dee sajen, dee fangt gaunz sacht aun, dan fangt dee rom die aun. Un daut sach ekj en, ekj jleew, daut es en Psalm rät daut noch von daut. Ekj kaun mie soo de Varsch oppsajen. Wan ekj hia daut jrods ver wie hia aufhoolen, daut es waut de Diewel deit. Krakjt met Halloween. Halloween. Jo. Dee deit sikj sacht rombinjen, dan deit dee rom een Mensch romkrupen, un dan fangt dee aun, dan holt dee sikj aun. Dan holt dee aun, holt dee aun, holt dee aun. Un weet jie waut? Un dan deit dee sikj emma dolla un dolla un dolla fausta romholen. Un dan mott hee sikj faust, daut hee daut soo väl, bat de Mensch ieescht de Loft aufklampt haft. Wan de Loft ieescht aufjeklamt es, dan opp eemol hastich, dan woat hee auf un dan kaun hee dän oppschlucken. Weetst du, soone Schlang, dee schluckt nich waut Läwendjet opp. Dee moakt dän ieescht doot, met dee sikj romhoolen. Wan hee rom Ree deit, wan hee een grooten Ree to hoolen kjricht, dee deit ieescht rom dän Ree dreien, bat hee dän aufwoaren deit. Un weetst du waut, daut es waut de Oktobamonat, ooda ekj wudd sajen, de Halloween. Satanisten. Un Satanisten wellen, dee wellen de Christen aufwoaren. Daut dee sellen mau nich mea Loft hoolen kjennen. Daut dee aules schwierich sent. Weetst du, es et nich eemol, doa sent Tieden, opp eemol feelt sikj ons aules schwierich. Jo. Doa feelt sikj daut aula, daut es een Kaumf. Du motst die gaunze Tiet äwa Dinja halpen, daut Läwen jeit scheen. Jo. Jo. Du motst äwa Dinja halpen, daut du diene Fru leewen deist. Jo, ekj leew Ona von Hoaten. Wie haben eene goode marriage, ekj leew see, oba weetst du, doa sent Tieden, doa feelt sikj eefach, Genau, wie kjamfen aula opp eemol dan. Doa feelt sikj eene Aufwoaren. Un weetst du waut, un ekj jleew, dan sent wie en de Tieden, dan sell wie ons froagen, wäa es hinja ons? Waut jeit hia aun? Dan sell wie ieescht doa aunbäden. Jo. Bäden un priesen. Wan wie woaren Gott lowen un priesen, dan faulen de schwoare Dinja auf. Un dise Dinja, Tieden go wie aula derch, nich bloos Oktobamonat. That's right. Oba ekj jleew actually, wan wie doa mol woaren bät no oppaussen, Oktobamonat es een Monat, wua wie daut ieescht mol meenen, daut mie jeit daut scheen. Ekj hab actually opp ieescht aul vondoag un jistren von dee Jefeela jehaut, daut ekj must mie ieescht denkjen haben, sajen, daut Läwen jeit scheen. Miene Freid, miene Moot kjemt vom Harn. Amen. Miene Krauft es eene Freid vom Harn. Waut hast du, daut soo feelt, daut well nich scheen gonen? Ekj weet nich waut un daut well nich. Un ekj jleew, daut haft krakjt met soont dise to doonen, dee doonen sea väl, especially waut wie mau weeten, wan du en de Jeistawelt bekaunt best, un dee woaren de Rotolse, wie sent bekaunt en de Jeistawelt. Un du, daut Menschen hinjableiwen, Kranke woaren jeheelt, waut Jeista rutdriewen, dan best du bekaunt en de Jeistawelt. Oh jo, oh jo. Un dan sajen dee nich mea bloos, Jesus kjanen wie un Paulus kjanen wie, oba die kjanen wie nich. Dan sajen dee, die kjanen wie. Oh jo. Un die woa wie de Moot sennen rauf to kjrieen. Un daut es wua wie motten secha sennen, wie doonen Holt oppläajen opp daut Fia. Daut es daut Wuat, daut wie en daut Wuat bliewen, daut Wuat räden, bäden. Daut wie nich opp eemol too drock woaren, oh, ekj woa bloos fuaz von zemorjes aun schaufen. No, woa wie ieescht Tiet nämen, toom weeten, Gott es Numma eent. Miene Freid kjemt von dän Harn un ekj leew am, wiels hee leeft mie. Amen. Un wan Satanisten jleewen, see motten bat Klock 3 de Nacht bäden, sea väl doonen dee Oktobamonat. Dee doonen sea väl de Nacht. Un dan doonen dee de Nacht bat Klock 3 bäden. Un wie doonen nich bat Klock 3 bäden un wan sajen, oh, nu jeit et soo. Nu wie jewonnen. Wie haben aul jewonnen. No, wie haben jewonnen, oba weetst du waut, daut es eensjemol es een bät Tiet, daut wie een bät extra doonen. Un sajen, wie woaren de Nacht äwa veleicht bäden, ooda wie woaren fausten fa een poa Doag. Wie woaren wada näakjste Wäakj, wan jie met ons toop sent, Mondach un Dinjsdach, Meddwäakj wada fausten. Un besonda woa wie fa disen Moonat fausten. De Kjinja woaren nich mea vom Diewel jewonnen. Dee woaren fa Jesus jewonnen. De Jugend, de junge Menschen. Krakjt soo eena säd, sajcht de Charlie Kirk, wuarom haben dee dän doot jeschoten? Dee schoten dän nich doot, wäajen dee een Charlie Kirk wia. Dee schoten dän doot, wäajen dee fa de junge Menschen wia. Un dee stunt fa de junge Menschen aun. Un de Diewel, dee well aules waut hee kaun, well hee de junge Menschen haben. Dee sellen äa Mul toosippen un dee sellen nich mea wellen verwoats gonen. Dee sellen onmoodich woaren. Un weetst du waut, wie motten dän Moot aunbrinjen, un daut es waut wie wellen. Un ekj frei mie doatoo, daut wie daut kjennen. Wie haben some Dinja jelieet en ons Läwen. Un krakjt soo aundasch saul sennen. Weetst du, daut es funny, waut et schaufen deit, oba daut es eene groote Freid, wan wie seenen kjennen, daut wie ons nich mea loten raufbrinjen un wie gonen verwoats, nä? Un wie sent honest met daut, wan daut soon Dach aus daut es, dan opp Lud räden un sajen, no, ekj go doajäajen. Ekj jleew waut Gott sien Wuat sajcht. Ekj veloot mie opp Gott. Du best mien Gott. Du best mien Herr. Amen. Ekj hab nuscht toom schlajcht gonen. Ekj weet nich, wuarom mie daut wudd schlajcht gonen. That's right. Ekj kjeem ieescht no Hus, ekj wia enne Staut jewast, haud ekj de Bloom metjebrocht, un dan brocht ekj Anna de Rose, de kjikjt mie bloos aun, sajcht see, the worst day waut ekj haud, dan brinjst du mie noch de Rose, nä? Un ekj lach, bloos ekj kjikj doa wieda. Weetst du waut, oh jo, ekj wudd jlikj haben loten bie däm Doot beleidijen. Wäajen, daut feelt sikj soo, see nemt daut nich aun. Oba weetst du waut, wie haben dee, weetst du waut, daut feelt sikj soo, daut es aula Feelt sikj aula ne pressure, ne Druck. Jo, un waut doo wie, wan et Druck es? Jo. Vedrisslich woaren. That's right. Un weetst du, daut es waut wie haben. Oba weetst du waut, dan daut du nich noch soo sennen, daut du daut noch wieda moakst. Es woa wie seenen, schaufen, waut wie kjennen toop schaufen, un verwoats. Ekj lach, wie lachen, oba bloos daut es the worst day, un ekj brocht äa noch de Rose. Oba God is good. Un wie sent en de baste Tiet. See haben seine Dochta, na, dan sull die daut nich happy moaken. Ekj saj daut nich opp Lud, oba ekj docht, wan mie nuscht mea happy moakt aus eene Rose dan. Jo, jo, bie mie wudd eene Rose väl meenen, un bie äa deit nich soo väl eene Rose, bie äa wudd Jo, väl mie meent daut dan noch stell een Deel, daut eemol daut meent woat. Oba waut bie mie waut meent, wan wie kjennen toop Dinja doonen. Amen. Soo. Un jo, waut wia doa noch von, waut wie von dit wellen? Ieescht räd wie von, doa sent een poa Dinja, waut doa sea, sea wichtich sent, wua Christen nich met spälen. Eent es, Halloween woa wie nich met spälen, wäajen wäa haft daut aunjefongen? Okay? Satanisten. Un Yoga. Yoga, daut woat sea väl, Yoga, daut woat sea väl met jespält. Un daut haft uk nich von Christen aunjefongen, daut haft somewhere aunjefongen, waut de Jäajent es. New Age es von dee soo. New Age es soo. Weetst du waut, woa wie dise Dinja, wan daut fält opptonämen, soo wie kjennen frie woaren. Weetst du, Mensch von dee Un de Dinj läsen, ekj weet nich aus daut mank onse dietsche Jugend uk aul soo es, oba daut see opp Deutsch stehen soo, dee komen, dee wellen dee Dinj läsen un dan doonen see diene Tookunft sajen, irjentwaut. Un ekj jleew, sent dree ooda vea Mol hab ekj WhatsApp jekjräajen von soone Steed. Un dee froagen, aus see mie jeistlich halpen kjennen. Un soo aus dee räden, daut hieet sikj no eene jeistliche Help von Gott, wäarent dee gaunz demonisch sent. Ekj schriew dee trigj: "I rebuke you in the name of Jesus." Doa noch eemol proow miene Fru soo to schriewen. Un dan eemol schrift dee trigj, ekj kaun daut hia nich väl, mie väl seriously help. Soo, von de äare Sied, nu, daut stemt uk, daut see wudden jlikj mie väl seriously help, wan ekj an rebuking deed. Oba dee komen nich aun toom Frint sennen, dee komen aun toom destroy. Un jeff junt nich auf met dee Menschen. Junge Menschen, jeff junt nich auf met dee. Ekj mott dän Nomen wajch von aun, wäa weet dee? Dise card readers, palm readers. Von aun, dee junge Menschen wudden fuaz weeten, ekj wudd eemol brucken sajen, de Mieeheit wudd weeten. Oba jo, jeff junt nich auf met dee. That's right. Wie sent vondoag en eene Tiet, wua see hungrich sent no Jeistlichet. No de supernatural. Un doa daut faulen sea väle junge Menschen aun New Age un Yoga un Witchcraft nenn, wiels daut Jeistliche, de supernatural woat wajchjehoolen derch dit Wuat. Daut es aula nich mea fa ons, daut jeft et nich mea, bie Jeista driewen nich ut, dee jeft et nich, wiels dee han see nich mea. Jesus wist je nich, waut hee säd, aus hee ons säd. Un de Kranke, dee motten no een Dokta jefieet, doa wist hee uk nich, waut hee säd. Ieescht säd, wie sellen doa hinja bliewen. Un aul dise Dinja, aula, dee velieen wie aula. Wie sajen, wie sent Christen, oba Gott es Krauft velieen wie. Un dan leiden wie onse junge Menschen straight no de Satanisten. That's right. Straight no Witchcraft, no Yoga, no, Wan see sent hinjaraun, jo, wiels see sent no daut Jeistliche, no de supernatural, sent de junge Menschen hinjaraun nu. Jo. Dan leit daut aula doa nenn. Want jie kjennen daut mau woaren utfinjen, woo väl junge Menschen hia jefaulen sent. Un woo dee doa aul sent deep nenn jegonen en de New Age. Wie wudden ons vewundren. Oba daut es, wiels wie dise Krauft velieren. Daut es aula nich mea fa ons. Weetst du, waut ekj saj hia? Wiels Jesus haud nich jewist, waut hee säd. Soo läw wie, soo räd wie, soo prädj wie. No. Nu woa wie no een aundren Bibelvarsch. Kjikj mol hia, soo dise Bibelvarsch. Dan sajchst du wada, na, dit sajcht Jesus. Oh nä, kjikj mol Galata. Oh, kjikj mol Efeesa. Oh, kjikj mol Reema. Bloos von Jesus fuatdreien, fuatdreien. No, no Jesus dreien. 100%. Amen. Jo. Jenuach met daut Nonsens. 100%. Wan wie nich Jesus gaunz wellen, woo woa wie dan? Ekj well daut nich. That's right. Doawäajen woa wie gaunz dän un ons junget Volkj, lot mie dit bloos sajen, un ekj woa daut met stell sajen, daut dee daut nich too sea hieren, I mean, nich soo aus wie daut sajen, oba de junge Menschen woaren boolt, sest nich wellen, aus gaunz ooda nich. Bloos Jesus. Jesus un Jesus. Wie sent bat doa jekomen. Jo. Because dee weeten daut, met religion spälen, waut du nich een relationship hast, woo es daut opp Dietsch sajen? Jemeenschoft. Nä, nich eene Jemeenschoft hast, waut du bloos eene Religion hast, oba waut du nich Jemeenschoft hast. Bloos oppjestalt von Menschenregelungen. Jo, du wellen dee loos von. Un weetst du waut? Halleluja. Un ekj uk. Ekj sie uk een bät, ekj paus mie mank dee Mank, un ekj jleich daut gaunz ooda nich. Un daut es, woo wie wellen wieda läwen. Oba eent well ekj junt bloos sajen, wan jie jleewen, wie doonen too väl oppnämen, krakjt soo Halloween nämen wie nu opp, homosexual nämen wie opp, daut dee woaren frie woaren von daut, daut wie oppnämen doonen, daut Kjinja nich sellen dootjemoakt woaren, weetst du, woo oajch daut es, dee doonen Kjinja dootmoaken, besonda Oktobamoonat, doonen dee daut sea väl. Un doa sent de Lia, de Stäla, de Supa, de Hura, aul dee, weetst du, waut de Bibel nant, dee rein aula opp. Wuarom nant dee dee opp? Soo waut Menschen weeten doonen, daut see kjennen frie woaren. Daut dee, wie seenen daut aundasch nich mea aun, daut ons een Rada fält. Krakjt, Sind saul nich oppjenant, soo daut dee daut nich aunseenen, daut dee een Rada fält. Krakjt. Because wan daut nich rutjepoint woat un sajcht, dit kaust du von frie woaren, dee weeten daut nich mol, daut see kjennen frie woaren. Because dee sajen sea väl, du best Jesus soo han aus dien Frint. Un weetst waut, daut es uk sea fein. Oba wan du dän nich woascht han aus een Rada, dan woascht du kjeenmol daut eewje Läwen haben. Ons fält dän rein aula aus een Rada, oba uk aus een Frint, om hia opp dise Ieed läwen. Weetst du, ekj docht doaraun vondoag, un ekj fua mie lenjs een Korridor hia, un dan docht ekj doaraun, weetst du, wie foaren noch mol, wie sent noch mol bie de Cedar Beach. Un doa sent een poa Stekj, doa sent Lifeguards. Dee kjikjen nom Wota. Un daut sent Lifeguards, dee kjikjen, waut dee doonen. Weetst du waut, dee kjikjen nich fa dee, waut doa schwamen doonen. Un dee kjikjen nich fa dee, waut doa em Saunt spälen doonen. Dee kjikjen fa dee, waut doa sellen unjagonen, ooda waut doa woaren opp eemol hastich Help fälen, dee, waut doa to raden fält. Un weetst du waut? Un daut es, woo du un ekj motten Jesus en ons Läwen opp eemol seenen. Wie kjennen nich aundasch aus dee, waut ons motten raden. Wan du jleefst, daut es bloos eena, na jo, daut es een feina Frint, dee woat bie mie sennen. No, du motst bie de Städ komen, wan dee nich mie woat hia rut raden, dan kaun ekj daut nich. Un doa woat jieda eena, eena woat met dit Oajchstet han, ooda woat met dit han, daut du daut seenen kaust, onen Rada best du gaunz to nuscht. Jo. Un wan wie daut eemol enseenen, dan kjenn wie, Jesus es een Frint, Jesus es een Brooda, Jesus es een Leew, Jesus es daut Laum, daut, waut doa jeschlacht es. Aul daut es Jesus, oba du motst am aus een Rada en dien Läwen haben. Jo, un wan du eene junge Persoon best un du best jefaulen fa dit, du best veleicht irjentwua en Witchcraft bennen, ooda en New Age, en Yoga, ooda aule Sorten daut, dan weet ekj bloos sajen, Jesus leeft die. Un Jesus woat die frie moaken, wan du am woascht loten. Froag am bloos, froag am. Un lot die frie moaken. Un dee Frieheit, waut du läwen kaust, daut du en de Supernatural kaust läwen. Jesus well die Visions jäwen, dee well die Dreem jäwen, dee well die profeetische Wieed jäwen, dee well die äwen wiesen, woo daut em Himmel es. Väle Menschen beläwen von doa aun aul, dee kjennen met nom Himmel, dee beläwen Dinja em Himmel. Ooda eene Vision, waut emma. Gott well die supernatural encounters jäwen met am. Dee well sikj openboaren, sajen: "Ekj sie werkjlich, du best mien Sän. Ekj leew die, met die sie ekj sea tofräd." Oba wiels ons daut wajchjenomen es, wajchjestolen, dee sajcht, es nich mea fa ons, faulen de Menschen fa daut. Un wan du jefaulen best, drei wajch von daut, doo Buße. Un fang aun, en dit Wuat to läsen un to seenen. Un beläw de Dinja, waut hia bennen oppjeschräwen sent. Fang aun met Gott Dinja, niee Dinja to beläwen. Gott to beläwen, de Leew, wäa Gott es, dee nich uttospräakjen, dee motst du beläwen. Amen. Wie räden dise Wäakj noch von, daut wie een Dach, nich jieda Mol ons soo, wie ons soo, like, Gott siene Leew, daut es something, waut nich uttospräakjen es. That's right. Un opp eemol feel ekj de Leew un ekj beläw dee un ekj spia dee un ekj weet daut, ekj weet daut, ekj weet. Daut es waut daut bloos es. Daut jeit met kjeene Wieed to sajen. Daut motst du beläwen, wäa Gott es. Jo. Wäa Jesus es. Un wan du daut woascht aunfangen to beläwen, de supernatural encounters, daut hee es deselwja, jistren, vondoag, fa aule Eewichkjeit, dan felt aule Witchcraft, aule Beese, aule Diestanis, dee woascht du nich mea. Wiels daut es nich wieet, daut to vetuschen, daut Licht un daut Läwen un de Leew fa Diestanis. That's right. De Diestanis, wua du Angst hast, wan du ieescht soo auleen em Bad best, wua du ut Angst best, weetst nich, wua du die loten saust, wua du bedrekjt best, Depression, väl mea doot sitst aus läwen. Weetst waut, daut Läwen, waut Jesus die jäwen well, nemm daut aun. Jo. Lot die doa rut raden un veharlich Gott. Fang aun Menschen to raden. Wan du doa rut jerat best, dan fang du aun to raden. Un de Frieheit, waut daut jeft, du woascht never mea trigj bie. Ooh, geluft. Un daut es krakjt waut et es. Un aul dee junge Menschen, krakjt daut waut Anna hia uk säd. Wan jie mea wellen, komt met ons toop. Komt met ons toop. Oba Jesus es daut. Wie kjikjen no dän un komt met ons toop, oba wie toop woaren no dän kjikjen. Wan du auleen irjentwua best, du best Kanada, States, wua emma du best, ooda hia en soone aundre Kjoakj, kjikj opp no am, gaunz vesecha. Oba wan du noch nich voran kaust komen, du best hia en Mexiko, komm met ons toop. Amen. Weetst du waut, wie jleewen en dise Revival woaren dusende junge Menschen un eldre Menschen un Grootmames, daut mie krakjt dan wäa waut sent, oba wie woaren aul onse Uagen no Jesus jedreit haben, wie woaren nich mea no ons omsikj kjikjen, oba wie woaren no am kjikjen un wie woaren toop seenen, woo Revival woat utbräakjen, nich soo? So, God is so good. So, halleluja. Yes, yes. Wie freien ons bloos un wie wellen junt Un wan du hast met Halloween jespält, met de Kjinja, met Witchcraft, irjentwaut, doo bloos Buße. Jo. Drei doa bloos wajch von. De Bibel sajcht, doo bloos Buße. Un daut meent bloos wajchdreien doavon. Froag om Vejäwunk, nemm de Vejäwunk aun. Un dan best du vejäft. Hee sajcht, wan wie onse Sind bekjanen, dan es hee tru un jerajcht, vejeft ons aul onse Onjerajchtichkjeit. That's right. Un besonda krakjt waut Anna säd, daut, wan du hast met dit jespält un du weetst, daut daut diene Famielje, dee litt doa, doo Buße doaräwa un saj bloos, daut Bloot von Jesus reinicht mie. Un wie woaren bäden fa die vondoag, wäa emma du best, daut du kaust vondoag von dit gaunz 100% frie sennen, daut du kaust verwoats gonen. Un daut es de, waut ekj hab must doonen. Ekj deed, ekj hab nich, ekj saj nich, ekj hab met Kjarps irjentwaut utjeschnäden un, oba ekj haud beese Loaren opp, waut ekj haud aun. Weetst noch, daut wia crazy, nä? Evil, daut wia nich crazy, it's evil. Evil. Ekj hab Menschen schentlich soo jegrult. Ekj joach no aundre Menschen no dee. Aulsoo, jo. Okay. Jo, like, een Stoot. Because daut schämt sikj mie noch, wan ekj doaraun denkj, no? Daut es werkjlich toom schämen, daut sikj ons daut betolt met soone ladje Dinja to spälen, wäarent Gott een Gott von Leew un Licht un Läwen, Frieheit. Jo, weetst du, un du kjrichst de Natua. Oba wan wie nich von bäta weeten, späl wie met Dinja. Un daut, jie weeten krakjt, dän Dach ekj haud Natua, ekj wudd Dinja doonen, waut ekj mie aundasch nich mea wudd wellen. Wow. Because ekj haud somewhere en mie bennen wia een Iewa, weetst du, ekj wull mie somewhat doonen. Un wäa aus äwa Kopp dreien, aundre Lied, Dinja fient kjielen un Dinja rutloten. That was crazy. Oba ekj wull junt bloos sajen, vondoag hab wie Friesen. Ekj jleew, daut daut nu noch hia mank ons passieet, nich? Wie woaren ons nich Wie weens woaren daut nich aun, oba wan daut deit, daut ekj, wie jleewen, wie sent bie eene Tiet von een Revival. Menschen woaren Dinja aunseenen. Na, nich dee von Kauwees. Nä. Woo dan? Von Santa Clara, nä? Waut sent de Santa Clara? Dee haben ons Jeschichten vetalt. That is crazy. Oh. Ekj docht, wie wieren hia aul soo een Cocktail, wie wieren hia aul soo een That is not crazy, it's evil. That is evil. Pure evil. Wan eena von Santa Clara horchen es, du hast mank dee Grupp foat jie jefoaren. Woo nanen sikj dee Menschen? Ah, kjeene Idee. Mie es daut uk wajch. Oba daut es, dee haben, that is crazy. Schauft daut noch? Jo, daut deit, jo. Okay. Oba wan wie doonen, doo Buss äwa. Un go forward to die Läwen. Daut es soo sea, sea, sea satanisch. Dee, dee du von du best, dee weetst krakjt von waut wie hia räden. Jo. Ons es de Nomen wajch, woo dee sikj jenant worden. Dit woa wie noch mol, wie noch een, waut doa jecelebrate es worden. Un daut es opp irjent sea evil. Oba jo, wie woaren bloos von aules waut Beeset es wajchdreien. Von aules waut nich Jesus veharlicht. Von aules waut nich Licht es. Wie woaren bloos wajchdreien von daut. Un wie woaren Jesus nofoljen, am hia veharlichen. Met aules waut wie sent, met aules waut wie haben. 100%. Un wie woaren seenen groote Dinja enkomen. Groote Dinja enkomen. So, Halleluja. Un fa jieda, dee jane sitt Camper sent, daut es noch lang nich doa, wua wie han wellen, oba waut. Oba jo. Jo. Wie komen bosich doa han. Wie haben aul Peter un Lisa hia, de Hauptmanns hia aul sea. So, wie wieren noch een Dach met dee noch toop. So, dee haben uk groote Stories beläft. So, un oba wie wellen hia nich bloos sajen, wie wellen vondoag onbedinjt hia von räden. Un wie wellen bäden vondoag fa junt, daut jie kjennen frie sennen, jie waut daut jleewen doonen, un daut jie kjennen bloos daut utläwen, waut de Herr junt veborjen haft. Amen. Un woascht du bäden, Fa dee, waut doa jleewen. Amen. Du bäd fa dee un ekj woa enstonen un metstonen un ekj weet daut, weetst du, dit mott jie besser sennen, ver wie bäden dit. Ekj jleew, es daut, okay, kjrichst du, okay, ekj jleew, wan Mana bäden doonen, daut schaddat. Oba wan Frues bäden doonen, daut däwat. Okay? Ekj saj daut eenwort. Oh, that is crazy. Un ekj doo daut nich hia nu sajen. Nu woa wie eene fresche Bootschoft prädjen, ekj hab noch eemol eene Stemm. Wiels hia es eene Woarheit doahinja, oba du meenst uk, daut es een. Jo, daut es soo bad, wan eene Fru bäden deit, dee sitt emma, wan soone oole Grootmama bäden deit, daut deit waut. Fa mie haben Grootmamakjes jebät, and I love it. Okay, wan du eene Grootmama best, bäd wieda fa mie. Okay, wan du weens dän Gloowen hast aun Jesus un du opp ieescht jleewen deist, bäd fa mie, because ekj jleew aun die. Oba wan Frues bäden, dan daut däwat. Un daut es wuarom ekj vondoag jleewen doo. Du bädst fa dit, ekj sto aun met daut un ekj saj nich, daut miene Fru nu irjentwaut, soo waut jratret haft, oba some Dinja, wua ekj dee aunerkjan fa waut dee haft. Un ekj weet daut, daut es waut et es. Em Nomen von Jesus. Halleluja. Amen. Wie bäden. Yes. Ekj nu em Nomen von Jesus Christus saj, jieda eene Diestanis, waut sikj irjentwua en diene Famielje vestäakjen deit, ooda wua de opne Däaren sent, wua selfst Däaren opjemoakt haben derch de, daut wie haben Halloween jecelebrated. Ooda wie sent romjegonen met onse Kjinja, wie doonen Buße, ieeschtens doo Buße, drei wajch von daut. Saj Jesus, I'm sorry, ekj hab nich jewist, waut ekj deed. Ekj wist nich, daut dit met Doot to doonen haud. Ekj wist nich, daut dit soo diesta wia, aus et werkjlich es. That's right. Un dan drei wajch von daut, nemm de Vejäwunk aun un dan schief de Darkness trigj. Dan saj em Nomen von Jesus Christus, saj ekj nu, jieda Diestanis, jieda Jeist, waut jekomen es, to mie un miene Famielje kaputt moaken, dän saj ekj auf. Ekj saj, back off in Jesus' name. Fire. Jieda Jeist von witchcraft. Ekj jebied die, de Famieljes un de Kjinja un de Elren loos to loten em Nomen von Jesus Christus. Ekj saj, de New Age Spirit, wua emma dee aunkjemt, de New Age Spirit, weet jie, wua dee aunkjemt? Dee kjemt derch een Enjel des Lichts. Daut dän sien, daut sitt ea no ne Woarheit. Un es oba gaunz Läajes un kjemt von de Hal. Un daut kjemt emma von Enjel. Daut es New Age. Un de Enjel von New Age, dee binjen, krakjt nu, daut steit jeschräwen. Waut ekj hia opp Ieed binj, es uk em Himmel jebungen. Waut ekj em Himmel lees, es uk opp Ieed jeleest. Un ekj lees, krakjt nu, de Säajnungen, waut doa sullen opp diene Famielje komen. Un doa steit de Fluch, wua Jesus aul fa jestorwen es. Lot die daut nich de Fluch opp die Läwen, waut de Fient opp die brinjen well, wäarent Jesus aul fa die jestorwen es un de Fluch bekomen es. Ekj saj, em Nomen von Jesus Christus, jieda Fluch, jieda Krankheit, jieda Sind, waut bie sie es, daut dise Moonat proowen auntogriepen derch Witchcraft, ekj jeboa dee to veloten, em Nomen von Jesus. Ekj roop no de Enjel vom Harn un ekj saj, kom un bewirkj de Heilje. De Heilje, waut no Jesus sieekjen, dee waut Jerajchtichkjeit aunjetrocken haben. Un dee waut noch mau bloos Radunk aunjetrocken haben, muchten äare Uagen opgonen, muchten de Weisheit un Erkjantnis un Vestentnis von dän Sän kjrieen, soo daut dee kjennen de Jerajchtichkjeit auntrakjen un en de Krauft gonen, waut Jesus ons hia jeloten haft. En Jesus sienen Nomen. Amen. Amen. Un ekj saj bloos krakjt nu jrods, dankscheen Jesus, daut Mexiko woat fa Jesus jewennen. Aul dee witches, wua jie han en Mexiko proowt to räden, daut Mexiko wudd fa dän Diewel jewonnen sennen. Daut woat sikj nu endren, daut haft aul een Deel, oba daut woat noch wieda. Amen. Mexiko woat fa Jesus jewennen. Wie stonen en dän Harn sien Hus aus Famielje, aus Breeda un Sestren äwa de gaunze Welt. Un wie sajen, back off in Jesus' name. Jieda Witchcraft, waut jesproaken es äwa Mexiko, dee woat vondoag oppbakjen. Un dis Friewent, dis Halloween, daut woat toom Enj komen em Nomen von Jesus. Daut woat een Dach sennen, waut de Har jemoakt haft, un wie woaren ons freien un froo doabie sennen. Un wie woaren Jesus veharlichen. Em Nomen von Jesus, I rebuke you in Jesus' name. Du hast kjeene Frieheit, aun onse Famielje notokomen, aun onse Bloodline Famielje, un onse Jeschwista em Harn kaust du nich nokomen. Wan wie gonen em Nomen von dän Harn. Halleluja. Thank you, Jesus. We praise you, Jesus. Halleluja. Hee es daut wieet auntobäden. So, dankscheen fa hia soo jeduldich sennen met ons. So, wie doonen hia met onse 27 Stekj kjikjen. Halleluja. Dit freit mie, waut jie aula sajen. Jie haben some messages jeloten. So, freien ons fa junt, von wua emma jie sent. Well ekj doa noch, wan jie doa eene Tiet, wan jie met ons toop kjikjen, dan schrieft von wua jie horchen doonen. Un daut wie kjennen daut seenen. Daut freit ons sea. Wan du, wie wellen weeten von wua jie aula horchen doonen, because daut wie kjennen met junt toop wieda gonen. So, waut es et von? Saj ekj nich von wua. Un wan irjentwäa well perseenlich Jebäd haben, wan wie hia live gonen, dan daut de Haunt schriewen. Du meenst bie Nomen? Bie Nomen, daut wie kjennen fa junt uk bäden, daut woa wie sea jieren. Yes. Wie wellen daut nich jlikjjeltich nämen, because wie weeten daut, wie sent eene Kjoakj, waut online es, groot es uk, doa freit ons sea too. So, Halleluja. So, mie sitt soo, hey, wan ekj een poa Stekj oppnäm, dan sent 27, dan jeit drauf no 22. Hei, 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 daut ekj noch mea veloten, soo, waut ekj nich mea oppnäm, woo väl kjikjen doonen, in Jesus' name. So, God is good. Oba weetst du waut? Daut jeit nich om de 22 Numma, oh, nich eefach, no, 24. Kom soo wada trigj. So, daut jeit nich om de Nummasch, daut jeit om Jesus. Amen. Weetst du, ons es soo. Waut wie jleewen, daut Evangelium sellen Dusende hieren. Woo! Jo, krakjt soo. So, wan du jesäajent best, dan doo liking, subscribing, sharing, soo daut, wan wie daut doonen, dan deit YouTube daut väl dolla bekaunt moaken. Un wan dee daut dolla bekaunt moaken, dan kjrieen Menschen daut väl bosja. Un dit es eene goode Jeläajenheit, soo daut wie kjennen Evangelium väl bosja, väl wieda brinjen aus bloos en vea Wenj. So, wie sent jesäajent derch technology, oba wie wellen daut brucken, om daut wie Gott veharlichen kjennen. Amen. Un wie wellen seenen, wie kjennen dit Joa noch 3000 Subscribers haben. 3000 Subscribers. Oh jo, aul dee, dee nich subscribed sent, jo, ekj jleew daut. Ekj jleew daut bloos. 3000 Subscribers, 2025 noch. Come on. Wäa jleeft fa daut aula? In Jesus' name. Jleefst du daut, Anna? Oh jo, ekj jleew noch väl mea aus 3000. Oh, du jleefst noch mea aus 3000. Ekj jleew fa 3000. Ekj jleew fa fief. 5000. Oh jo, easy. How about Peter and Lisa? 10? Ekj jleew fa 10. Halleluja. Come on, come on. Halleluja. Aulsoo, jie hia, dee jleewen, daut sent 10.000. Come on, weetst du, daut sajcht, dee woaren mea doonen aus wie. Jesus sajcht, jo, dee haben mea Gloowen. Johanes 14:12, daut sajcht, Jie woaren daut doonen, waut wie doonen, un dan noch jrata, daut sajcht Jesus, weet jie? Oba daut es fa daut. So, 10.000. Come on, in Jesus' name. Yes. You speak it, hallelujah. So we love you all. Wie feelen ons aus Famielje met junt toop. Wie haben aul hia mol met irjentwäm jerät, waut ons aun live jekjikjt un onse Videos Jake and Anna Clausen, Cuauhtémoc. Okay, well, welcome. So, welcome, welcome. So, hallelujah. Un wie en Bolivien wieren, wia Menschen, dee säden, see horchen ons emma, en Kanada sent. Crazy, dise Wäakj haben see von Kanada aul jeroopen. Von Bolivien sent Menschen, dee roopen ons emma wada aun. Un daut es een groota Säajen, daut wie seenen, daut wie, daut spreet wiet rut, so. Wua emma jie sent, wie freien ons met junt toop, bloos forwards moven. In Jesus' name, hallelujah. Steva? Let's end it in Jesus' name. Okay, we'll change them. Shalom, shalom, in Jesus' name.